Lamentations. Chapter 1. Verse 1. How doth the city sit solitary, that was full of people? How is she become as a widow? She that was great among the nations, and princess among the provinces, how is she become tributary? Capítulo 1. Como está sentada sola la ciudad populosa. La grande entre las naciones se ha vuelto como viuda, la señora de provincia se es hecha tributaria. She weepeth sore in the night, and her tears are on her cheeks. Among all her lovers she hath none to comfort her, all her friends have dealt treacherously with her, they are become her enemies. Amargamente llora en la noche, y sus lágrimas en sus mejillas, no tiene quien la consuele de todos sus amadores, todos sus amigos le faltaron, volviéronsele enemigos. Judah is gone into captivity because of affliction, and because of great servitude, she dwelleth among the heathen, she findeth no rest, all her persecutors overtook her between the straits. Fuese Judá, a causa de la aflicción y de la grandeza de servidumbre, ella moró entre las gentes, y no halló descanso, todos sus perseguidores la alcanzaron entre estrechuras. The ways of Zion do mourn, because none come to the solemn feasts, all her gates are desolate, her priests sigh, her virgins are afflicted, and she is in bitterness. Las calzadas de Sión tienen luto, porque no hay quien venga con acento agudo a las solemnidades, todas sus puertas están asoladas, sus sacerdotes gimen, sus vírgenes afligidas, y ella tiene amargura. Her adversaries are the chief, her enemies prosper, for the Lord hath afflicted her for the multitude of her transgressions, her children are gone into captivity before the enemy. Sus enemigos han sido hechos cabeza, sus aborrecedores fueron prosperados, porque Jehová la afligió por la multitud de sus rebeliones, sus niños fueron en cautividad delante del enemigo. And from the daughter of Zion all her beauty is departed, her princes are become like harts that find no pasture, and they are gone without strength before the pursuer. Fuese de la hija de Sión toda su hermosura, sus príncipes fueron como ciervos que no hallan pasto, y anduvieron sin fortaleza delante del perseguidor. Jerusalem remembered in the days of her affliction and of her miseries all her pleasant things that she had in the days of old, when her people fell into the hand of the enemy, and none did help her, the adversary saw her, and did mock at her Sabbaths. Jerusalem, cuando cayó su pueblo en mano del enemigo y no hubo quien le ayudase, se acordó de los días de su aflicción, y de sus rebeliones, y de todas sus cosas deseables que tuvo desde los tiempos antiguos, miráronla los enemigos, y escarnecieron de sus sábados. Jerusalem hath grievously sinned, therefore she is removed, all that honored her despise her, because they have seen her nakedness, yea, she sigheth, and turneth backward. Pecado cometió Jerusalem, por lo cual ella ha sido removida. Todos los que la honraban la han menospreciado, porque vieron su vergüenza, y ella suspira, y se vuelve atrás. Her filthiness is in her skirts, she remembereth not her last end, therefore she came down wonderfully, she had no comforter. O Lord, behold my affliction, for the enemy hath magnified himself. Sus inmundicias en sus faldas, no se acordó de su postrimería. Por tanto ella ha descendido maravillosamente, no tiene consolador. Mira, oh Jehová, mi aflicción, porque el enemigo se ha engrandecido. The adversary hath spread out his hand upon all her pleasant things, for she hath seen that the heathen entered into her sanctuary, whom thou didst command that they should not enter into thy congregation. Extendió su mano el enemigo a con acento agudo todas sus cosas preciosas, y ella ha visto entrar en su santuario las gentes, de las cuales mandaste que no entrasen en tu congregación. All her people sigh,
They seek bread, they have given their pleasant things for meat to relieve the soul. See, O Lord, and consider, for I am become vile. Todo su pueblo buscó su pan suspirando, dieron por la comida todas sus cosas preciosas, para entretener la vida. Mira, oh Jehová, y ve que estoy abatida. Is it nothing to you, all ye that pass by? Behold, and see if there be any sorrow like unto my sorrow, which is done unto me, wherewith the Lord hath afflicted me in the day of his fierce anger. ¿No os conmueve a con acento agudo cuantos pasáis por el camino? Mirad, y ved si hay dolor como mi dolor que me ha venido, porque Jehová me ha angustiado en el día de la ira de su furor. From above hath he sent fire into my bones, and it prevaileth against them. He hath spread a net for my feet, he hath turned me back, he hath made me desolate and faint all the day. Desde lo alto envió fuego en mis huesos, el cual se enseñoreó, ha extendido red a mis pies, tornóme atrás, púsome asolada, y que siempre tenga dolor. The yoke of my transgressions is bound by his hand, they are wreathed, and come up upon my neck, he hath made my strength to fall, the Lord hath delivered me into their hands, from whom I am not able to rise up. El yugo de mis rebeliones está ligado por su mano, enlazadas han subido sobre mi cerviz, ha hecho caer mis fuerzas, hame entregado el Señor en sus manos, contra quienes no podré levantarme. The Lord hath trodden under foot all my mighty men in the midst of me, he hath called an assembly against me to crush my young men, the Lord hath trodden the virgin, the daughter of Judah, as in a winepress. El Señor ha hollado todos mis fuertes en medio de mí, llamó contra mi compañía para quebrantar mis mancebos, como lagar ha pisado el Señor a con acento agudo la Virgen hija de Judá. For these things I weep, mine eye runneth down with water, because the Comforter that should relieve my soul is far from me, my children are desolate, because the enemy prevailed. Por esta causa yo lloro. Mis ojos fluyen aguas, porque se alejó de mí consolador que dé reposo a con acento agudo mi alma, mis hijos son destruidos, porque el enemigo prevaleció. Zion spreadeth forth her hands, and there is none to comfort her, the Lord hath commanded concerning Jacob, that his adversaries should be round about him, Jerusalem is as a menstruous woman among them. Sión extendió sus manos, no tiene quien la consuele, Jehová dio mandamiento contra Jacob, que sus enemigos lo cercasen, Jerusalén fue en abominación entre ellos. The Lord is righteous, for I have rebelled against his commandment, hear, I pray you, all people, and behold my sorrow, my virgins and my young men are gone into captivity. Jehová es justo, que yo contra su boca me rebelé. Oíd ahora, pueblos todos, y ved mi dolor, mis vírgenes y mis mancebos fueron en cautiverio. I called for my lovers, but they deceived me, my priests and mine elders gave up the ghost in the city, while they sought their meat to relieve their souls. Di voces a con acento agudo mis amadores, mas ellos me han engañado. Mis sacerdotes y mis ancianos en la ciudad perecieron, buscando comida para sí con que entretener su vida. Behold, O Lord, for I am in distress, my bowels are troubled, mine heart is turned within me, for I have grievously rebelled, abroad the sword bereaveth, at home there is as death. Mira, oh Jehová, que estoy atribulada, mis entrañas rugen. Mi corazón está trastornado en medio de mí, porque me rebelé desaforadamente, de fuera deshijó el cuchillo, de dentro parece una muerte. They have heard that I sigh, there is none to comfort me, all mine enemies have heard of my trouble, they are glad that thou hast done it, thou wilt bring the day that thou hast called, and they shall be like unto me. Oyeron que gemía, y no hay consolador para mí. Todos mis enemigos han oído mi mal, se han holgado de que tú lo hiciste.
Harás venir el día que has anunciado, y serán como yo. Let all their wickedness come before thee, and do unto them, as thou hast done unto me, for all my transgressions, for my sighs are many, and my heart is faint. Entre delante de ti toda su maldad, y haz con ellos como hiciste conmigo por todas mis rebeliones, porque muchos son mis suspiros, y mi corazón está doloroso. Chapter 2. Verse 1. How hath the Lord covered the daughter of Zion with a cloud in his anger, and cast down from heaven unto the earth the beauty of Israel, and remembered not his footstool in the day of his anger. Capítulo 2. ¿Cómo oscureció el Señor en su furor a la hija de Sión? Derribó del cielo con acento agudo a la tierra la hermosura de Israel, y no se acordó del estrado de sus pies en el día de su ira. The Lord hath swallowed up all the habitations of Jacob, and hath not pitied. He hath thrown down in his wrath the strongholds of the daughter of Judah, he hath brought them down to the ground, he hath polluted the kingdom and the princes thereof. Destruyó el Señor, y no perdonó, destruyó en su furor todas las tiendas de Jacob, echó por tierra las fortalezas de la hija de Judá, deslustró el reino y sus príncipes. He hath cut off in his fierce anger all the horn of Israel, he hath drawn back his right hand from before the enemy, and he burned against Jacob like a flaming fire, which devoureth round about. Cortó con el furor de su ira todo el cuerno de Israel, hizo volver atrás su diestra delante del enemigo, y encendióse en Jacob como llama de fuego que ha devorado en contorno. He hath bent his bow like an enemy, he stood with his right hand as an adversary, and slew all that were pleasant to the eye in the tabernacle of the daughter of Zion, he poured out his fury like fire. Entesó su arco como enemigo, afirmó su mano derecha como adversario, y mató toda cosa hermosa con acento agudo la vista. En la tienda de la hija de Sión derramó como fuego su enojo. The Lord was as an enemy, he hath swallowed up Israel, he hath swallowed up all her palaces, he hath destroyed his strongholds, and hath increased in the daughter of Judah mourning and lamentation. Fue el Señor como enemigo, destruyó a Israel, destruyó todos sus palacios, disipó sus fortalezas, y multiplicó en la hija de Judá la tristeza y lamento. And he hath violently taken away his tabernacle, as if it were of a garden, he hath destroyed his places of the assembly, the Lord hath caused the solemn feasts and Sabbaths to be forgotten in Zion, and hath despised in the indignation of his anger the king and the priest. Y quitó su tienda como de un huerto, destruyó el lugar de su congregación. Jehová ha hecho olvidar en Sión solemnidades y sábados, y ha desechado en el furor de su ira rey y sacerdote. The Lord hath cast off his altar, he hath abhorred his sanctuary, he hath given up into the hand of the enemy the walls of her palaces, they have made a noise in the house of the Lord, as in the day of a solemn feast. Desechó el Señor su altar, menospreció su santuario. Ha entregado en mano del enemigo los muros de sus palacios, dieron grita en la casa de Jehová como en día de fiesta. The Lord hath purposed to destroy the wall of the daughter of Zion, he hath stretched out a line, he hath not withdrawn his hand from destroying, therefore he made the rampart and the wall to lament, they languished together. Jehová determinó destruir el muro de la hija de Sión, extendió el cordel. No retrajo su mano de destruir, hizo pues, se lamentara el antemuro y el muro, fueron destruidos juntamente. Her gates are sunk into the ground, he hath destroyed and broken her bars, her king and her princes are among the Gentiles, the law is no more, her prophets also find no vision from the Lord. Sus puertas fueron echadas por tierra, destruyó y quebrantó sus cerrojos. Su rey y sus príncipes están entre las gentes donde no hay ley, sus profetas tampoco hallaron visión de Jehová. The elders of the daughter of Zion sit upon the ground,
and keep silence, they have cast up dust upon their heads, they have girded themselves with sackcloth, the virgins of Jerusalem hang down their heads to the ground. Sentáronse en tierra, callaron los ancianos de la hija de Sión, echaron polvo sobre sus cabezas, ciñéronse de saco, las vírgenes de Jerusalén bajaron sus cabezas a tierra. Mine eyes do fail with tears, my bowels are troubled, my liver is poured upon the earth, for the destruction of the daughter of my people, because the children and the sucklings swoon in the streets of the city. Mis ojos desfallecieron de lágrimas, rugieron mis entrañas, mi hígado se derramó por tierra por el quebrantamiento de la hija de mi pueblo, cuando desfallecía el niño y el que mamaba, en las plazas de la ciudad. They say to their mothers, where is corn and wine? When they swooned as the wounded in the streets of the city, when their soul was poured out into their mother's bosom. Decían a sus madres, ¿dónde está el trigo y el vino? Desfallecían como heridos en las calles de la ciudad, derramando sus almas en el regazo de sus madres. What thing shall I take to witness for thee? What thing shall I liken to thee, O daughter of Jerusalem? What shall I equal to thee, that I may comfort thee, O virgin daughter of Zion? For thy breach is great like the sea, who can heal thee? ¿Qué testigo te traeré, oh con acento agudo quien te haré semejante, hija de Jerusalén? ¿A quién te compararé para consolarte, oh virgen hija de Sión? Porque grande es tu quebrantamiento como la mar, ¿quién te medicinará? Thy prophets have seen vain and foolish things for thee, and they have not discovered thine iniquity, to turn away thy captivity, but have seen for thee false burdens and causes of banishment. Tus profetas vieron para ti vanidad y locura, y no descubrieron tu pecado para estorbar tu cautiverio, sino que te predicaron vanas profecías y extravíos. All that pass by clap their hands at thee, they hiss and wag their head at the daughter of Jerusalem, saying, Is this the city that men call the perfection of beauty, the joy of the whole earth? Todos los que pasaban por el camino, batieron las manos sobre ti, silbaron, y movieron sus cabezas sobre la hija de Jerusalén, diciendo, ¿es esta la ciudad que decían de perfecta hermosura, el gozo de toda la tierra? All thine enemies have opened their mouth against thee, they hiss and gnash the teeth, they say, We have swallowed her up, certainly this is the day that we looked for, we have found, we have seen it. Todos tus enemigos abrieron sobre ti su boca, silbaron, y rechinaron los dientes, dijeron, devoremos, cierto este es el día que esperábamos, lo hemos hallado, vímoslo. The Lord hath done that which he had devised, he hath fulfilled his word that he had commanded in the days of old, he hath thrown down, and hath not pitied, and he hath caused thine enemy to rejoice over thee, he hath set up the horn of thine adversaries. Jehová ha hecho lo que tenía determinado, ha cumplido su palabra que él había mandado desde tiempo antiguo, destruyó, y no perdonó, y alegró sobre ti al enemigo, y enalteció el cuerno de tus adversarios. Their heart cried unto the Lord, O wall of the daughter of Zion, let tears run down like a river day and night, give thyself no rest, let not the apple of thine eye cease. El corazón de ellos clamaba al Señor, oh muro de la hija de Sión, echa lágrimas como un arroyo día y noche, no descanses, ni cesen las niñas de tus ojos. Arise, cry out in the night, in the beginning of the watches pour out thine heart like water before the face of the Lord, lift up thy hands toward him for the life of thy young children, that faint for hunger in the top of every street. Levántate, da voces en la noche, en el principio de las velas, derrama como agua tu corazón ante la presencia del Señor, alza tus manos a con acento agudo él por la vida de tus pequeñitos, que desfallecen de hambre en las entradas de todas las calles. Behold, O Lord,
and consider to whom thou hast done this. Shall the women eat their fruit, and children of a span long? Shall the priest and the prophet be slain in the sanctuary of the Lord? Mira, oh Jehová, y considera con acento agudo quién has hecho así. Han de comer las mujeres su fruto, los pequeñitos de sus crías. Han de ser muertos en el santuario del Señor el sacerdote y el profeta. The young and the old lie on the ground in the streets, my virgins and my young men are fallen by the sword, thou hast slain them in the day of thine anger, thou hast killed, and not pitied. Niños y viejos yacían por tierra en las calles, mis vírgenes y mis mancebos cayeron a cuchillo, mataste en el día de tu furor, degollaste, no perdonaste. Thou hast called as in a solemn day my terrors round about, so that in the day of the Lord's anger none escaped nor remained, those that I have swaddled and brought up hath mine enemy consumed. Has llamado, como a día de solemnidad, mis temores de todas partes, y en el día del furor de Jehová no hubo quien escapase ni quedase vivo, los que crié y mantuve, mi enemigo los acabó. Chapter 3. Verse 1. I am the man that hath seen affliction by the rod of his wrath. Capítulo 3. Yo soy el hombre que ha visto aflicción en la vara de su enojo. He hath led me, and brought me into darkness, but not into light. Guióme y llevóme en tinieblas, mas no en luz. Surely against me is he turneth his hand against me all the day. Ciertamente contra mí volvió y revolvió su mano todo el día. My flesh and my skin hath he made old, he hath broken my bones. Hizo envejecer mi carne y mi piel, quebrantó mis huesos. He hath builded against me, and compassed me with gall and travail. Edificó contra mí, y cercóme de tósigo y de trabajo. He hath set me in dark places, as they that be dead of old. Asentóme en oscuridades, como los ya muertos de mucho tiempo. He hath hedged me about, that I cannot get out, he hath made my chain heavy. Cercóme por todos lados, y no puedo salir, agravó mis grillos. Also when I cry and shout, he shutteth out my prayer. Aun cuando clamé y di voces, cerró los oídos a mi oración. He hath enclosed my ways with hewn stone, he hath made my paths crooked. Cercó mis caminos con piedra tajada, torció mis senderos. He was unto me as a bear lying in wait, and as a lion in secret places. Como oso que acecha fue para mí, como león en escondrijos. He hath turned aside my ways, and pulled me in pieces, he hath made me desolate. Torció mis caminos, y despedazóme, tornóme asolado. He hath bent his bow, and set me as a mark for the arrow. Su arco entesó, y púsome como blanco a la saeta. He hath caused the arrows of his quiver to enter into my reins. Hizo entrar en mis riñones las saetas de su aljaba. I was a derision to all my people, and their song all the day. Fui escarnio a con acento agudo todo mi pueblo, canción de ellos todos los días. He hath filled me with bitterness, he hath made me drunken with wormwood. Hartóme de amarguras, embriagóme de ajenjos. He hath also broken my teeth with gravel stones, he hath covered me with ashes. Quebróme los dientes con cascajo, cubrióme de ceniza. And thou hast removed my soul far off from peace, I forgat prosperity. Y mi alma se alejó de la paz, olvidéme del bien. And I said, my strength and my hope is perished from the Lord. Y dije, pereció mi fortaleza, y mi esperanza de Jehová. Remembering mine affliction and my misery, the wormwood and the gall. Acuérdate de mi aflicción y de mi abatimiento, del ajenjo y de la hiel. My soul hath them still in remembrance, and is humbled in me. Tendrálo aún en memoria mi alma, porque en mí está humillada. This I recall to my mind, therefore have I hope. Esto reduciré a con acento agudo mi corazón, por lo cual esperaré.
It is of the Lord's mercies that we are not consumed, because his compassions fail not. Es por la misericordia de Jehová que no somos consumidos, porque nunca decayeron sus misericordias. They are new every morning, great is thy faithfulness. Nuevas son cada mañana, grande es tu fidelidad. The Lord is my portion, saith my soul, therefore will I hope in him. Mi parte es Jehová, dijo mi alma, por tanto en él esperaré. The Lord is good unto them that wait for him, to the soul that seeketh him. Bueno es Jehová con acento agudo a los que en él esperan, al alma que le buscare. It is good that a man should both hope and quietly wait for the salvation of the Lord. Bueno es esperar callando en la salud de Jehová. It is good for a man that he bear the yoke in his youth. Bueno es al hombre, si llevar el yugo desde su mocedad. He sitteth alone and keepeth silence, because he hath borne it upon him. Sentaráse solo, y callará, porque lo llevó sobre sí. He putteth his mouth in the dust, if so be there may be hope. Pondrá su boca en el polvo, por si quizá hay esperanza. He giveth his cheek to him that smiteth him, he is filled full with reproach. Dará la mejilla al que le hiriere, hartaráse de afrenta. For the Lord will not cast off forever. Porque el Señor no desechará para siempre. But though he cause grief, yet will he have compassion according to the multitude of his mercies. Antes si afligiere, también se compadecerá según la multitud de sus misericordias. For he doth not afflict willingly nor grieve the children of men. Porque no aflige ni congoja de su corazón a con acento agudo a los hijos de los hombres. To crush under his feet all the prisoners of the earth. Desmenuzar bajo de sus pies todos los encarcelados de la tierra. To turn aside the right of a man before the face of the Most High. Hacer apartar el derecho del hombre ante la presencia del Altísimo. To subvert a man in his cause, the Lord approveth not. Trastornar al hombre en su causa, el Señor no lo sabe. Who is he that saith, and it cometh to pass, when the Lord commandeth it not? ¿Quién será aquel que diga, que vino algo que el Señor no mandó? Out of the mouth of the Most High proceedeth not evil and good? ¿De la boca del Altísimo no saldrá malo y bueno? Wherefore doth the living man complain, a man for the punishment of his sins? ¿Por qué murmura el hombre viviente, el hombre en su pecado? Let us search and try our ways, and turn again to the Lord. Escudriñemos nuestros caminos, y busquemos, y volvámonos a Jehová. Let us lift up our heart with our hands unto God in the heavens. Levantemos nuestros corazones con las manos a Dios en los cielos. We have transgressed and have rebelled, thou hast not pardoned. Nosotros nos hemos rebelado, y fuimos desleales, tú no perdonaste. Thou hast covered with anger, and persecuted us, thou hast slain, thou hast not pitied. Desplegaste la ira, y nos perseguiste, mataste, no perdonaste. Thou hast covered thyself with a cloud, that our prayer should not pass through. Te cubriste de nube, porque no pasase la oración nuestra. Thou hast made us as the offscouring and refuse in the midst of the people. Raedura y abominación nos tornaste en medio de los pueblos. All our enemies have opened their mouths against us. Todos nuestros enemigos abrieron sobre nosotros su boca. Fear and a snare is come upon us, desolation and destruction. Temor y lazo fue para nosotros, asolamiento y quebrantamiento. Mine eye runneth down with rivers of water for the destruction of the daughter of my people. Ríos de aguas echan mis ojos, por el quebrantamiento de la hija de mi pueblo. Mine eye trickleth down, and ceaseth not, without any intermission. Mis ojos destilan, y no cesan, porque no hay alivio. Till the Lord look down, and behold from heaven. Hasta que Jehová mire y vea desde los cielos. Mine eye affecteth mine heart because of all the daughters of my city. Mis ojos contristaron mi alma,
por todas las hijas de mi ciudad. Mine enemies chased me sore, like a bird, without cause. Mis enemigos me dieron caza como a con acento agudo ave, sin por qué. They have cut off my life in the dungeon, and cast a stone upon me. Ataron mi vida en mazmorra, pusieron piedras sobre mí. Waters flowed over mine head, then I said, I am cut off. Aguas de avenida vinieron sobre mi cabeza, yo dije, muerto soy. I called upon thy name, O Lord, out of the low dungeon. Invoqué tu nombre, oh Jehová, desde la cárcel profunda. Thou hast heard my voice, hide not thine ear at my breathing, at my cry. Oíste mi voz, no escondas tu oído a con acento agudo mi clamor, para mi respiro. Thou dressed near in the day that I called upon thee, thou saidst, fear not. Acercástete el día que te invoqué, dijiste, no temas. O Lord, thou hast pleaded the causes of my soul, thou hast redeemed my life. Abogaste, Señor, la causa de mi alma, redimiste mi vida. O Lord, thou hast seen my wrong, judge thou my cause. Tú has visto, oh Jehová, mi agravio, defiende mi causa. Thou hast seen all their vengeance and all their imaginations against me. Tú has visto toda su venganza, todos sus pensamientos contra mí. Thou hast heard their reproach, O Lord, and all their imaginations against me. Tú has oído el oprobio de ellos, oh Jehová, todas sus maquinaciones contra mí. The lips of those that rose up against me, and their device against me all the day. Los dichos de los que contra mí se levantaron, y su designio contra mí todo el día. Behold their sitting down, and their rising up, I am their music. Su sentarse, y su levantarse mira, yo soy su canción. Render unto them a recompense, O Lord, according to the work of their hands. Dales el pago, oh Jehová, según la obra de sus manos. Give them sorrow of heart, thy curse unto them. Dales ansia de corazón, tu maldición a con acento agudo ellos. Persecute and destroy them in anger from under the heavens of the Lord. Persíguelos en tu furor, y quebrántalos de debajo de los cielos, oh Jehová. Chapter 4. Verse 1. How is the gold become dim? How is the most fine gold changed? The stones of the sanctuary are poured out in the top of every street. Capítulo 4. Como se ha oscurecido el oro, como el buen oro se ha demudado. Las piedras del santuario están esparcidas por las encrucijadas de todas las calles. The precious sons of Zion, comparable to fine gold, how are they esteemed as earthen pitchers, the work of the hands of the potter? Los hijos de Sión, preciados y estimados más que el oro puro, ¿cómo son tenidos por vasos de barro, obra de manos de alfarero? Even the sea monsters draw out the breast, they give suck to their young ones. The daughter of my people is become cruel, like the ostriches in the wilderness. Aún los monstruos marinos sacan la teta, dan de mamar a sus chiquitos, la hija de mi pueblo es cruel, como los avestruces en el desierto. The tongue of the sucking child cleaveth to the roof of his mouth for thirst, the young children ask bread, and no man breaketh it unto them. La lengua del niño de teta, de sed se pegó a con acento agudo su paladar, los chiquitos pidieron pan, y no hubo quien se lo partiese. They that did feed delicately are desolate in the streets, they that were brought up in scarlet embrace dunghills. Los que comían delicadamente, asolados fueron en las calles, los que se criaron en carmesí, abrazaron los estercoleros. For the punishment of the iniquity of the daughter of my people is greater than the punishment of the sin of Sodom, that was overthrown as in a moment, and no hands stayed on her. Y aumentóse la iniquidad de la hija de mi pueblo más que el pecado de Sodoma, que fue trastornada en un momento, y no asentaron sobre ella compañías.
Her Nazarites were purer than snow, they were whiter than milk, they were more ruddy in body than rubies, their polishing was of sapphire. Sus nazareos fueron blancos más que la nieve, más lustrosos que la leche. Su compostura más rubicunda que los rubíes, más bellos que el zafiro. Their visage is blacker than a coal, they are not known in the streets, their skin cleaveth to their bones, it is withered, it is become like a stick. Oscura más que la negrura es la forma de ellos, no los conocen por las calles, su piel está pegada con acento agudo, sus huesos, seca como un palo. They that be slain with the sword are better than they that be slain with hunger, for these pine away, stricken through for want of the fruits of the field. Más dichosos fueron los muertos a con acento agudo cuchillo que los muertos del hambre, porque estos murieron poco a con acento agudo poco por falta de los frutos de la tierra. The hands of the pitiful women have sodden their own children, they were their meat in the destruction of the daughter of my people. Las manos de las mujeres piadosas cocieron a con acento agudo sus hijos, fuéronles comida en el quebrantamiento de la hija de mi pueblo. The Lord hath accomplished his fury, he hath poured out his fierce anger, and hath kindled a fire in Zion, and it hath devoured the foundations thereof. Cumplió Jehová su enojo, derramó el ardor de su ira, y encendió fuego en Sión, que consumió sus fundamentos. The kings of the earth, and all the inhabitants of the world, would not have believed that the adversary and the enemy should have entered into the gates of Jerusalem. Nunca los reyes de la tierra, ni todos los que habitan en el mundo, creyeron que el enemigo y el adversario entrara por las puertas de Jerusalem. For the sins of her prophets, and the iniquities of her priests, that have shed the blood of the just in the midst of her. Es por los pecados de sus profetas, por las maldades de sus sacerdotes, que derramaron en medio de ella la sangre de los justos. They have wandered as blind men in the streets, they have polluted themselves with blood, so that men could not touch their garments. Titubearon como ciegos en las calles, fueron contaminados en sangre, de modo que no pudiesen tocar a con acento agudo sus vestiduras. They cried unto them, Depart ye, it is unclean, depart, depart, touch not. When they fled away and wandered, they said among the heathen, They shall no more sojourn there. Apartaos inmundos, les gritaban, apartaos, apartaos, no toquéis. Cuando huyeron y fueron dispersos, dijeron entre las gentes, nunca más morarán aquí. The anger of the Lord hath divided them, he will no more regard them, they respected not the persons of the priests, they favored not the elders. La ira de Jehová los apartó, no los mirará más, no respetaron la faz de los sacerdotes, ni tuvieron compasión de los viejos. As for us, our eyes as yet failed for our vain help, in our watching we have watched for a nation that could not save us. Aún nos han desfallecido nuestros ojos tras nuestro vano socorro, en nuestra esperanza aguardamos gente que no puede salvar. They hunt our steps, that we cannot go in our streets, our end is near, our days are fulfilled, for our end is come. Cazaron nuestros pasos, que no anduviésemos por nuestras calles, acercóse nuestro fin, cumpliéronse nuestros días, porque nuestro fin vino. Our persecutors are swifter than the eagles of the heaven, they pursued us upon the mountains, they laid wait for us in the wilderness. Ligeros fueron nuestros perseguidores más que las águilas del cielo, sobre los montes nos persiguieron, en el desierto nos pusieron emboscada. The breath of our nostrils, the anointed of the Lord, was taken in their pits, of whom we said, Under his shadow we shall live among the heathen. El resuello de nuestras narices, el ungido de Jehová, de quien habíamos dicho, a su sombra tendremos vida entre las gentes, fue preso en sus hoyos. Rejoice and be glad, O daughter of Edom,
that dwellest in the land of Uz, the cup also shall pass through unto thee, thou shalt be drunken, and shalt make thyself naked. Gózate y alégrate, hija de Edom, la que habitas en tierra de Uz, aún hasta ti pasará el cáliz, embriagarte has, y vomitarás. The punishment of thine iniquity is accomplished, O daughter of Zion, he will no more carry thee away into captivity, he will visit thine iniquity, O daughter of Edom, he will discover thy sins. Cumplido es tu castigo, oh hija de Sión, nunca más te hará transportar. Visitará tu iniquidad, oh hija de Edom, descubrirá tus pecados. Chapter 5. Verse 1. Remember, O Lord, what is come upon us, consider, and behold our reproach. Capítulo 5. Acuérdate, oh Jehová, de lo que nos ha sucedido, ve y mira nuestro oprobio. Our inheritance is turned to strangers, our houses to aliens. Nuestra heredad se ha vuelto a con acento agudo extraños, nuestras casas a con acento agudo forasteros. We are orphans and fatherless, our mothers are as widows. Huérfanos somos sin padre, nuestras madres como viudas. We have drunken our water for money, our wood is sold unto us. Nuestra agua bebemos por dinero, nuestra leña por precio compramos. Our necks are under persecution, we labor, and have no rest. Persecución padecemos sobre nuestra cerviz, nos cansamos, y no hay para nosotros reposo. We have given the hand to the Egyptians, and to the Assyrians, to be satisfied with bread. Al egipcio y al asirio dimos la mano, para saciarnos de pan. Our fathers have sinned, and are not, and we have borne their iniquities. Nuestros padres pecaron, y son muertos, y nosotros llevamos sus castigos. Servants have ruled over us, there is none that doth deliver us out of their hand. Siervos se enseñorearon de nosotros, no hubo quien de su mano nos librase. We gat our bread with the peril of our lives because of the sword of the wilderness. Con peligro de nuestras vidas traíamos nuestro pan delante del cuchillo del desierto. Our skin was black like an oven because of the terrible famine. Nuestra piel se ennegreció como un horno a causa del ardor del hambre. They ravished the women in Zion, and the maids in the cities of Judah. Violaron a con acento agudo las mujeres en Sión, a las vírgenes en las ciudades de Judá. Princes are hanged up by their hand, the faces of elders were not honored. A los príncipes colgaron por su mano, no respetaron el rostro de los viejos. They took the young men to grind, and the children fell under the wood. Llevaron los mozos a con acento agudo moler, y los muchachos desfallecieron en la leña. The elders have ceased from the gate, the young men from their music. Los ancianos cesaron de la puerta, los mancebos de sus canciones. The joy of our heart is ceased, our dance is turned into mourning. Cesó el gozo de nuestro corazón, nuestro corro se tornó en luto. The crown is fallen from our head, woe unto us, that we have sinned. Cayó la corona de nuestra cabeza, ay ahora de nosotros, porque pecamos. For this our heart is faint, for these things our eyes are dim. Por esto fue entristecido nuestro corazón, por esto se entenebrecieron nuestros ojos. Because of the mountain of Zion, which is desolate, the foxes walk upon it. Por el monte de Sión que está asolado, zorras andan en él. Thou, O Lord, remainest forever, thy throne from generation to generation. Mas tú, Jehová, permanecerás para siempre, tu trono de generación en generación. Wherefore dost thou forget us forever, and forsake us so long time? ¿Por qué te olvidarás para siempre de nosotros, y nos dejarás por largos días? Turn thou us unto thee, O Lord, and we shall be turned, renew our days as of old. Vuélvenos, oh Jehová, a con acento agudo ti, y nos volveremos. Renueva nuestros días como al principio. But thou hast utterly rejected us,
Thou art very wroth against us. Porque repeliendo nos has desechado, te has airado contra nosotros en gran manera.